Duarbagori Mandal Congress atum pen Dolamara Rongmajong Open Stage along Joint Extended Meeting kedopon. Inut keduk det Dilip Hanse aphan EM Richard Tokbi kerap kepajirdam aputhak kerap kelong ahemtun atum kiro kipi. Duarbagori Mandal Congress atum pen Dolamara Rongmarjong Open Stage along Joint Extended Meeting padopon. Lakha 26 Duarbagori keparlo Dolamara Open Stage along Joint Extended Meeting Congress I abitung atum pen mei padoponlo. Labangso amei along a-PCC team pen sitame President Secretary chetongdunlo. Labangso amei along kepadopon along Madhuram Langne 26 DMCC President pensi mei chepahemphuponlo. Lapen President Secretary appointment letter heihui sitame a-PCC team a-President aphan sita ronponlo. Lapen labangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun Mr. Bhimson Rongpi GS 26 DMCC, Mr. Horen Terang GS 26 DMCC, Mr. Surendra Singnar GS KADCC, Chief Guest Mr. Roton Ingti VP KADCC, ex EM KAAC, Mr. Babu Singh Timung Secretary KADCC atum pen mei chetongdunsi mei along ardi pidun pen mesen pen mei pajutponsi Congress I pahai nangma pu slogan hangtarampon pen mei pajutponlo. Dolamara pen Solomon Engleng, Karbi Anglong TV9 News. Koson pensi hai, kopi alam pensi hai. Rat along kopi alam pen kevang selam tu pini gadi along kami tu thom. Halaso alam abang nang nang makan. Halaso ahut pini abang ke mathai alo pute pini chitherak na chitherak. Athema pacho bai dia lason. Seta halaso ahut nelitum amat sitame ahokpet BJP atum kemesen akam klemji, klempo pu ning chethe si, ilitum sitame, neli pen sitame, nanglitum aphan BJP dun rapet na. Duarbagori lapen Karbi Anglong arat lapen India angkang sitame, isi mesen ma ke RSS atum, kopilo ma laso inglong aso atum aphan pachimphong tu do kan. RSS atum aphan. Karbi Anglong ta mo pen apulo ke. Nanglum bom lo klem ko. Halaso RSS abang ke lagi pilo kibi abang ke, non abang ke UCC lo lagi, Uniform Civil Code, nangle bom lo, nang apply bom lo. Lasi itum isi abang nangji matha pakka nangji. Jongsi nelitum jongsi remdet pulote India along ke akai isi election nangji. One party system si bang. Halaso one party system lo pulote pilo ma? China lo, China ason hai. Burma ason. Rahul Gandhi. Rahul Gandhi. Bhupen Bora. Bhupen Bora. Som Ronghang. Som Ronghang. Pardon. Lakha 26 Duarbagori keparlo Diphu Sulangmang Ronghang amekar Dilip Hanse kedamtang arni alangli kedukpik pen ajok EM Richard Tokbi aphan kedamtang arni kerap chohanglo. EM Richard Tokbi sitame kaike apor ahut sitame kedukdet keboidet atum aphan kerapji aphan kaike ta kachesik ding pen ajok alangli kerap kachohang alam arjulongsi tongserkot pen Dolamara Town Committee Chairman Morsing Terang aphan pinkhatsi alangliphan kerap kepajirdamji aphan pinkhatlo. Lapuson thakthaksi Town Committee Chairman Morsing Terang sitame EM Richard Tokbi kapinkhat ateng pen alangli sitame kedukdet atum aphan kerapji kachesik ding pen ajok tongserkot pen local BRCC Augustine Singnar aphan pinkhatsi EM Richard Tokbi kerapji aning kehang ateng pen local BRCC Augustine Singnar arideng pensi Dilip Hanse aphan kerap pajirdamlo. Tangte Dilip Hanse pen kaningje alamthe aphuthak le arjupon sinang. Dipluso pen Edwardson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Dak Dolamara Town Committee Chairman atum pen non kedobom EM Richard Tokbi atum aphan kerap nangpi pu alam ahok ma? Ahok. Ahok lo ke di, ko-ansi nanglitum nangliphan tangka si nangkerap ma mate ane kopine ane hem si nangliphan nangpi lo? Tangka. Tangka ma? Ko-an nangpi-iklo? Aro suri pho. Suri pho. Halaso tangka nangli nangmethang si kechen dam ma mate komat mesen neliphan nangpathon? Gostin sir si thon. Gostin sir si thon. Alangli ke biar isi lo ke di. Alangliphan la nangkethon atum aphan nangli kopilo ane kipuji? Kopilo pu la arnam ahirjume. Choro lo, pulo. Choro lo. Alangliphan lapen EM sir lapen dak Town Committee Chairman, Chairman. Halatum aphanta choro lo ke di. Gostin sir atum aphanta choro lo. Oh, lapuson kamatha thek apot. Ante nangli laso tangka suri pho pen nangli ane kopisi kachinam-iklo? Ting. Ting si chinam-iklo ke di. Oh, lasi nangli la kadokave lapuson non kevang kelang ta alangtum aphan ne akachiru pi-ikver po ke. Kalang lo. Ta cheklo nangli netum Karbi Anglong TV9 News along lapuson apor nangchipidun pen, EM sir aphan nangkachirudun pen, putame nangliphan nangkiru pilo. Choro nangkoklo. Lahenlo ke di ating ke. Lahenlo. Oh, hala alanglitum nangpi tangka pen nangli chinamlo ke di. Kalang. To mesenlo nangli. Alanglitum aphan akiru kipi apot. Non ma hem kechikim kelang bo nangli? Kim kelang. Kim kelang ke di.